Pidin nangkep Karbi Anglong Rong Asar Amei amahang kethek arni katalon pon. Jangmi po niphai pho arni Diphu Taralangso along kedo KPH along ingdeng nerkep Karbi Anglong Rong Asar Amei amahang kethek arni kepaman pon. Labangso Karbi Anglong Rong Asar Amei kepaman pon along adap porphai throksi apor malom pranmui mesenji aphan se sitame arkli pon. Lapen puthot porphai nerkep apor malom chikimo asai sitame deng pon. Lapen puthot porphai nerkep ra chitim malom apor malom Rasingnat Sarpo aphan sitame archo ajaimek deng ponlo. Lapen porphai sirkep apor Karbi Anglong Rong Asar Amei ameipu Siri Ram Terang ahin pen Karbi Anglong Rong Asar Amei alama pangjar pon. Lapen puthot porphai kep apor ahut an Karbi Anglong Rong Asar Amei alamthe chingvai pado ponsi ardi dojot pen chingki chethan ponthu. Labangso amei along alohi sarpo aman pen kachetongdun akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Lumbajong MAC Johnny Timung lapen Education EM Richard Tokbi, EM Amarsing Tisso lapen Team Karbi Anglong pen penang an atum chetongdun rinti. Lapen Karbi Anglong kedo rong asar atum lapen kaprek akhei rong asar atum chetongdun. Lasonsi Karbi akhei pen chenglok Garo, Tiwa, Rengma, Dimasa atum sitame rong pen nangchetongdun pen ardi pidunlo. Labangso ajaimek along Doctor Tuliram Ronghang kaningje pon ateng ke Karbi Anglong Rong Asar Amei atum pimpor alo kipi ateng Traditional Village Council sitame sengponji aphan sitame klem ponpo. Lapen Karbi Anglong Rong Asar Amei ningkan isek pen katalonji aphan tangka dorde phophe an sitame Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen nangrapdunpo pusi pherangke athengno ningje pon. Lapen la-anchot kalisi Karbi Anglong Rong Asar Amei kaiketa katalon ponverji adim aklong sitame pek ponpo lapen ahem sitame kimpi ponpo pusi pherangke atum athengno ningje pon. Adunthu ilitum a-EM Amarsing Tisso. Adunthu Ritesh Enghi. Karbi Anglong Rong Asar achethe pading nang ma? Ase bihek lang. Karbi Anglong Rong Asar achethe pading nang ma? Doctor Tuliram Ronghang CEM sir achethe pading nang ma? Team Karbi Anglong achethe pading nang ma? Lake ilitum kachinghon nai CEM sir Doctor Tuliram Ronghang pen ikejapon. A-video lang teme tha, sitin a-video neli kadokave pen hajar isi isi a-video langbom. Hala dak kaningje kopilo kepu ke. Asitin ahirjir, asitin alam along, ithit awat thai ave. Political hal. Namaskar. Ingdeng nerkep Karbi Anglong Rong Asar Amei amahang kethek laso katalon karcho along mei chari ponbom Karbi Anglong Rong Asar Amei ameiphu, ilitum kachinghon nai, ning kachethenei, tiripi ameiphu Ram Terang akehai, lapen ke East Karbi Anglong Karbi Rong Asar Amei ameiphu Harsing Ronghang akehai, West Karbi Anglong Karbi Rong Asar Amei ameiphu Dhonsing Teron akehai pen danglok vangrapet Karbi Anglong Autonomous Council along nilong kam nangcherapdun rapet EM Amarsing Timung akehai, EM Amarsing Tisso akehai, EM Prabhat Chandra Taro akehai, EM Richard. Neli abangke Nijang Karbi Anglong Rong Asar Amei President lo, meiphu lo. Lasi pini nelitum ladak Taralangso aklam along aningkanvang ateng la pini arni ason tarik 5 angdeng nerkep angdeng nelitum nerkep angdeng anlo. Lasi nelitum la village court, village council kapachunji aphan. To pini ladak nanglitum Taralangso Rong Aje aklam along Karbi Anglong Rong Asar Amei pini angdeng nerkep amahang kethek arni katalon pon along nanglitum social media, press media nangchetongdun apot nanglitum aphan suri suri kardom pajir-iklo. Lapen te labangso nanglitum ajoine pen kapangdak pon abirta kelang arat atum aphan sitame Rong Asar Amei ahin pen kardom pajir-iklo. Lasi pini abangke dak labangso ameipi along abangke Karbi Anglong Rong Asar Amei atum ladak Karbi pen chenglok Dimasa kaprek kaprek arong asar atum anta do-etlo. Lasi ahok ahak abangke pini Sixth Schedule aron ateng pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari aron arlo ateng pen rong rup pangri pangdon bisar kidar labangso aphan arong tin sitame bisar ahong nangkipi nangji pu kachohang pon pado ponlo.